Það er Arnór Trufitt sigur móti leikni, hvernig svona líðið með það? Bara vel, þetta var svona karandi sigur hjá okkur Þeir komast í 1-0 og hérna, við náum að snúa sem bara velgjart Þetta er ekki fallegasti sigur heimi en okkur gjössjóna drull með það veist, bara frábætt að hérna, klára þessa hvað maður segja, júní rimmu á hérna að vinna báða leikina og hérna þeim bara fylgst á þér Tveir sigrar eftir landsleiki eða frí, þetta svona allt í rétt átt? Já, já, algjörlega náttúrulega frábær sigur mútið blíkonu síðast og hérna við vorum bara staðránir í því að hérna fá þrjústi í dag líka núna þú veist það tölum að það ekkit, myndi ekkit hjálpa okkur að hérna, vinna blikana og tapa svo fyrir leikni með hérna skýtunum upp á bak þannig að þetta var flottu karakter hjá okkur og þetta allt á rétti leið eins og sér Marki, hjá þér, sendi frá Birki þetta eitthvað sem hefur gert áður það ekki að þú hefur fengið boltan frá Birki Þetta uppskipt sem við tókum nokkur sinnum í Svíþjóð á sínu tíma með Hammarby og hérna bara æðislegt að það haldi áfram hérna hjá Val Birki náttúrulega eins og allir vita algjör eðalmaður og hérna hann kann þetta þannig að maður þarf að vera á réttum stað þegar hann hérna svona frýr inntek Sannar leikur svo tökinn á vetti þegar svona vel að liður og setna á leiki hvernig bara skrokkinn á þér? Ja, bara á flottur í dag miklu betri heldur en hérna á móti blikanum bara að tekur svona smá tíma komist í gangi hérna tók ég þessu rólega fyrir vikuna hérna í landsleikjaliðinu og hérna bara tekur smá tíma komast í svona þetta 100% leikform ef við að segja þannig en hérna bara það eins og bara allir við erum allir uppleið Takk fyrir þetta gangi vel Takk